Kari so killing pi ke so se kachilang ji aphan EM Richard Tok bila pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan kirap kachohang. Borjan APHL se atum mentiso arong along solar project aputhak mai ki bi ponji along nilitum chidon dun thekthi Borjan KRAA. APCC along Arpu Kachipalong Atumaphan WKAD CC pen Karchu. Karbi Anglong live adaba birta long penili sami mirin hansipi peni birtang ton pen arjuponikta. Apar dehuri kudam singnar arong amekar kalitang rolen tiso achor kare so killing pi keso se kachilang japhan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanglapen EM Richard Tok bia tumaphan se kachilang japhan nang ravek thapusi kerap kachhang pon. Lason si kedam tang pinangan arni pen kare so killing pi cancer ke so kacholong lok pen ajok pinangan adim si chilang damlo. Jessimet Dipu Medical College and Hospital, Dimapur Faith Hospital apen Guwahati Medical College alom anta si chilang ponlo. Bonta operation ji aphan tangka lakti thom an nang ji bupen operation long le reklo. Se kachilang ji aphan hem chainong hanwe long hong lapen long le anta mi chijor pon lablo. Non ke se kachilang ji aphan anta tangka kavi kisung thek tiklo. Lasi Karbi Anglong pen ning ke menai kai ke rada phan kisung along ke rap dun ver abang phu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangla pen EM Richard Tok biatum nang ravek thapusi kisung ke pho ahem tu natum pen kachuning ri padupon. Lapen komani jongsi ning ke me pen ke rapji abang do lepute la screen along ke paklang pon bank account number 389208 49140 IFSC code SBIN 0009405 along nangpali ji aphan kachuningri padupon 2. News report Karbi Anglong live. Kedamtang wo signify ner kebarni lakhaing koraisi Borjan constituency angkang HDP community hall along solar project affected rong inkoira kethom arong asar atung chetong petsi APHL si atung mentiso arong along solar project bi belo lapen ABD atum loan pipelo pu aputhak ningkarong amai ke padu jipu along nilitum Karbi rong asar amai Borjan hawar amai penki chedon dun thek thela pen bilong le pura Pirangke amai kang nipon. Pirangke amai along KRAA pen kaning jipon ki mai ki biji pura ki kim kerang tang apot antami jipri e jiaphan si chuning ripon athe hadak arong asar aphan kopi amai si kepado jima alam the parjuje. Nangge pachini ne nang chingwai vi pin pen ki nilitum bang so mai ki biji buke nang chidon dun de la pen jongsi mai along kopi ni ka siksak do kok pusitami adai che enang ji pusi pherang ke amai kang ni pon along ning je pon KRAA Borjan amai phu ke hai tok bi chun bang dorsing hansi KRAA tiripi dun mai phu winod ing tikathar la pen prek jam rong asaratum chetong pon Borjan amai long sa chinglung ipo se chinglung ko pen ipo se resmi dunang ko ma so putha ka lang ni tu si pachinigan tu na bilong ka pa madang so apes ni ini nang ko pathe ka time patumi dik si along hala inul bahani la pen APSRC tu lamang ni madang so putha so bang halang itu lama ini lang kan APCRC lapen affected area tu solar project along solar project bi belo ku so putha kecil hong ke kecil lapen itu apaan nampak dalam lapen non kiraji tarik ke pani hal ada nilitum like affected area la meant to so volunteer la kan populate la bang so lagi government is go phera alang itum la mai PBG tu la bang so mai PBG ko lo kame ni tum la khala so long SGB do GP do alang itum
permission ang ipinten bang suama ki biji ko long bangke nilitum akan lami kena je lapen alang itu cepat he ngomong apa si salah soalong mu anis apor be apor ini pila isung di boy do ma jibong jaro do pusan ni itu ma ada itu tilong le lapen alang itu cepat he ngomong rabang pamang ko kama bangke so mangana so area long bangke so mai bangke dan bilong le so meeting bangke bilong le ko si itu pini nada solar affected area so arong sa kanduelo itu cidon sarden so mai bangke dan cipi nagi ko si itu so president ang pini itu jopon Dilapen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live. Assam Pradesh Congress Committee mati APCC Akimi Committee along Chotro Singh Teron lapen Agustin Inghi Aphan Kangthum Karnipon. West Karbi Anglong District Congress Committee hinpen Akimi Banghini Assam Pradesh Congress Committee along non-Akimi Amaipu Gorov Gogoi Ingi Depen Chotro Singh Teron Aphan Media Department along Coordinator lapen General Secretary Organization WKAD CC Lapen Non Hejong Agustin Inghi Aphan Assam Pradesh Congress Committee along Observers Akimi Appointment Pipon Lapen Maipu West Karbi Anglong District Youth Congress Committee Atum Aphan Kheronia Long Kopili Mondol Committee Ahinpen Kangthum Karnia Mai Dengpon Bangso Amaya Long Kachetong Dunke Kopili Mondol Congress Committee Youth Congress Sivadon Lapen Mohila Congress Committee atum Chitong Dun Pen Mai RD Chipidun Rinti. Assam Pradesh Congress Committee pen Niliphan Observer के पीवां के निगारों पुगाली है उठे कांग्रेस 500 से वेस्ट कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट आलोंग तांगनांग पो और संगठन ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर 500 से पापरांग पो नांगजी पुपेन इलितुमा कांगहोनाय Alidar Gorov Gogoi Ake Hai Pensi La So Lis Klanglo La Sikewangji Apor West Karbi Anglong District Pen Atumi appointment long pen Penang ana BJP leaders tum tanang contact lo Ar Pinita Nilihem tanang Humri lo Kewangji Apor Penang an BJP pen Kongres Kewangji Angring Tetan La CC good symptom pusinili puji Gorov Gogoi president ke man pen all over Assam along nangli tumta news channel along theklong lo je isi a change wang lo Gorov Gogoi methang ta pulo je ebar juj hobo lasi ese whole Assam angkang pen chenglok ilitum hills district penta West Karbi Anglong district pen Congress 500 se la kopli homosti pen ke chenglok pen ute nota homosti Congress 500 se ingtang po pusi nelining chethel Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong live. Keramdang wosik ni phai trocar ni Dwarbaguri Press Club pen Kalitang Dorsing Tokbi a men pen one day volleyball tournament during playground along ke Pathu Kibi Padopon. Lasonsi Kedamtangani Dwarbaguri Press Club atum abarim debating secretary Kalitang Dorsing Tokbi alang lipinangan Dwarbaguri Press Club along ke claim kedam kemisen rada tuma phan penangan birta kemi ke pachithang asai claim pon Lasohot alang likupi ko son pen lo ni kidnia ke so kacholong lok ajok bangso appear the pen Halloween adim sangtet cho endam chuilo bangso pen ajok alang li men pen Dwarbaguri Press Club atum pen one day volleyball tournament during playground along ke Pathu Padopon lo Lasohut aluhia mana peng pen kachitong dun jireningti social worker kensingingti during forest beat in charge Dwarbaguri Press Club Amaipu Rajesh Teron General Secretary Rangsina B Financial Secretary Robinson Killing Debating Secretary Risha Ningti Sport and Cultural Secretary Roelson Rongpi Kajiranga in charge Thomson Terang, Office Secretary Edwardson Crow, Assistant Office Secretary Mir Singh Tokbi, Members Harthang Singnar Atum Pen Kedang Lok Penangan Ke Thegiding Atum Chetong Dun Rinti.
Volleyball tournament diring along ke patu pon hut team sirkep an chipati padupon lo. Laso hut chingthur team A lapen Kuthuri a team atum angbong si final angdeng chipopon lo. Bang so hut Kuthuri a team atum kit hek mucha da jok chingthur team A atumaphan parempondet si Kuthuri atiran atum kicheng sianong A chipalong pon lo. Lapen hini anong eke chingthur team A atum si chipalong pon lo. Nong ekipi pon lake kicheng sianong eke Dwarbaguri Press Club amai phu Rajasthan reading pensipi pajer pon lo lapen hini ang denganong e bangke Kaziranga in charge Thomson terang pensipi pajer pon lo. Karli tang dorsing tok bi alang limen pen ajok la bangso khela ki bi la kenile ning sampik lo la penala tuma phana ke churu pilo athe pipot ma pulo tang ta la sport ahin ta ise education pusi nili matha dam la sport ahin pen sta isi ke paprang ponjia to wardo la hen la ডিৰিং কৰা যিখন খেল আপোনাক অনুষ্ঠিত কৰিছে ভাল লাগিলে খেলি আৰু উঠি অহা প্ৰজন্মৰ কাৰণে বহুত উৎসাহজনক হৈছে আৰু আগন্তুক যাতে এনে খেল আপোনালোকে পাতি থাকে তাই আশা কৰিলোঁ নানে তুম দুৱাৰ বাগৰি প্লেছ ক্লাব পান চৰোপা জিলেগলো সন্তাক সাসে নানে তুম কাড়ি টাং দর্শিং টক বিয়ামেন পেনানে তুম বাংসো খেলা কি বিপন থেগাপত এ তুম সামে নিঙারং লো পেন নিলি তুম নিঙারং লো যে পিনি ke hai pusame nili tum second anong yan ke nili tum chapalon thaglo te pini nili tum ladak Dwarbaguri Press Club pe nili tum ladak diring along je nili tum arnisia farman Karli tang dorsing tok bi amen pe nili tum da volleyball pathu bi pon lo abang so ki bi pon lo pini nili tum to da pen nonan nili tum one day match sa nili tum bi pon lo la so long dak team near cap do alang litum tim sir cap ne do alang litum nang join nun lo so tim sir cap nang join nun pen final ang deng bang ke kache phopon la ke chingthur team A la pen Kuthuri atum pen si che phopon lo la bang so kache phopon la long Kuthuri atum pen che phai pon lo so che phai pon se nilitum dak Dwarbaguri Press Club pen nilitum nong istame pipa jer do no la so kicheng sianong e kipajer pon la ke nilitum Dwarbaguri Press Club along Kaziranga in charge alang li Thomson terang ardeng pen sipajer people no son nak thak se kicheng sianong e bangke nilitum Dwarbaguri Press Club si pen se alang li tumphan pipajer pon lo la pen son nak thak se dak diring ang kang along nilitum non deji kale nilitum kewang jiani stame nilitum bang so ke pathu stame ni tum pipon bomje lapen do thula nilitum dak di ring long nilitum la bang so volleyball ke pathu pon along ki bi pon along dak nang cherabdun chingthur club atum pen dak net stame alang nilitum nang pipon lo lapen volleyball stame alang nilitum phan nang pipajer dun se nilitum stame ke pathu along alang nilitum nang cherabdun pot alang nilitum phan stame ka chorup pipajer pon lo ase pini nilitum kalitang dorsing tok bi amen pen se pathu pon lo la sonak taxi kewang ji langani an stame alang limen pen stame nilitum ki bi pon ji stame chisik pon dola la pen Dwarbaguri Press Club along stame je okor dak diring ang kang det kali hat dei hore dei thor delamra kahora pendang lo along nitum ki bi area long nitum ki bi dam je phan stame nilitum chisik pon do alang lo pini bangge jase met ni tum la Dwarbaguri Press Club atum pensi patir pi ponsi kali tang ni tum akorte dorsing tok biamen pensi ni tum pini ani se farman volleyball pathu bi pon lo la si jase met ni tum la Dwarbaguri Press Club ni secretary la pen president hoi pen ni tum mate team la ni tum Dwarbaguri Press Club pen la ni tum jase met ni tum kachuro pangang tung la bangge ni tum akorte lo kapre kali lo Kaziranga in charge lang ni Thomson terang la pen la Dwarbaguri Press Club long sport and culture so secretary along alang li Robertson alang li tumba hini cipaduk pen pini la pusona sai ani li tum pachun ponong lo na se pusona sai ni tum pachun ponong lo la bangeni tum Dwarbaguri Press Club hin pen samini tum ningarong pig lo la pen kalitang tum akorte dorsing tok bi sami alang li sami non bangge per thilong wedat lo sami ha angsong pen sami alang li sami ningarong pu pasini li tum kaduk be sami ningchipang sampon lo News report Karbi Anglong live Lakha ingko raisi Borjan constituency angkang khatkhati Sarumanthi Amekar Bapuram Bela Penrita ing tipi atum asopo Sifson Bay National Deadlift Championship Surhinira ingko da pho along gold medalist mate Ser
anong e kachepalong dun apot Borjan Development Committee pen kedam tang wosik ni pioneer kebarni non kedobom rinti the arong a hemalong an palidamsi karcho pedodang BDCMI Pukris rong parpen ki Japon along kacharap kachitu dun chunbang horo tokbi dun mai phi kolpona tisopi dihin chunbang kalam sing terang klembang phi atum chirap chitu dun lo Karbi akhai lapen Karbi Anglong anparta asamang kang piang bong penta inut apuna chak ki choklim abangphu Borjan constituency ang kang pen first gold medalist anong e ke wan thekser ajoy ni pen alang phan archu pon lapen Karbi ove kimia tuma phan loti kimi jalin thek pot Borjan Development Committee pen bangso karchu ajay mek deng pon lopata BDCMI Pukris rong parpen than pachini pon Bukajan benanan terang dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live. Tang te pinia da babirta ke lapan si kang ton poniglo.